Need on siis kohad, kus lepakas on käinud. Igalt poolt on mingi taldeku tassinud. Need taldekud on tal siin metsikult. Ooo. Näed, isegi üks on kellamoodi. Noh, arvuti on ta suurne korradi hobune raisk. Siin on terve see nurk näeb Bermudad. Ma ei tea, ta, kuidas ta Bermudale on sattunud. Seda ei tea keegi. Aga seia kapis on ta väiksed viinapitsid. Need on nagu toobid. Need on kannumoodi juba. Okei. Okay. Oleme siis oma kaameratega praegu lepaka juures. Mul oli õnnestust magamistuppa sisse tulla. Murda. Siin on vist magamine, siin ta vist tegi palastus seksiga. Ahjud ootavad siin küttepanemist. Ja vid mit käivad teilt. Praegu ma olen külas lepaka juures ja tema soojaahju juures, Haapsalus. Ja lepakas näitab meile, kuidas tema teeb masuhaegu tubakat. Ja praegu ta on väga targa näoga siin tegemas ja me proovime seda asja filmida, kuidas tema pidi ühest tubakakotist 3 pakki suitsu välja voolima. Ühesõnaga 29 krooni eest tema saab. Ma ei tea, siis... 3,5 pakki. 3,5 pakki, niimoodi. Ja me hakkame teda praegu näitama. Üks moment. Tere, olen lepakas. No. Ja meil oli seal teema, et inimesed suitsetavad. Suits on kallis. Aga mida teen siis mina? Kõik minu vaba aeg kulub selleks. Ma näitan teile need ära. Siin on selline aparaat, paramondi aparaat. See mul praegu siin ees. Nii, tubakas on mul otsa sain, sest ma olen täna teinud juba üle 10 pakki. Tubakapakk maksab 30 krooni. Ühes pakis tubakast saab 3,5 pakki suitsu. Nii et arvestage ära. Siis on veel hülsid. Ma näitan. Kõige paremad hülsid on kuldne paramont. Punane on liialt kange, siin on 100 tükki sees. No, mis see? Nii, siis ma näitan nüüd ära. No, küll meie paneme tubaka. Oota, ma ronin natuke siia kaameratega lähemale. Nii, meie paneme nüüd tubaka siia sisse. Nii, tubakas on sisse, see on siukene asi, millega lükatakse kokku. Siis ma näitan, nüüd ma võtan hülsi. No. Nii, ja hülsi panen siia otsa. Ahaha, nii. Nüüd ma panen üldse siia otsa ja teen nii. Ops! Liigutus on tehtud. Näete, mul on must pliats. Ma ei ütle, mis siin peal on. See on firma pliats. Nüüd ma lükkan siit niimoodi ja palun väga, vaid see suits on käes. No nägite. Palun. See on täiesti soe, täiesti... Täiesti soe ja natuke väga... jäi pehmeks, sest see tubakad oli mul vähe, sest ma täna olen 10 päeva. Ja täielik maitsev suits on praegu meil käes. Ja mis me ütleme nüüd hinnaks selle suitsule? Suitsu muidu mul läheb praegu suitsu peale, läheb, oota, mul läheb 100 krooni päevas, siis tema saab 29 krooniga, saab 3 pakki. 3 pakki. No. Ja ütlen veel niimoodi, et tubakaid on 100 tükki, neid üldse, ja nendest saab siis, ütleme, üle 3 pakki. Ja mis ma ütlen, milleks on see pliiats? Ma näitan ühte asja, ühte nippidele, näitan teile ära. Kui see üldse natuke, ütleme näiteks, ma võtan siit tuua üldsi, kui see üldse, ütleme näiteks, kas või ime väike millikas läheb kõverdi. No ütleme, et ma kohe teen ise kõverdi, et näitan ära. Ja mis siis teha? Ära ei viska mitte midagi meie ajal. Mina võtan siit pliiatsi, ajan pliiatsiga sirgu,
teen niimoodi, praegu siin mul tubakat sees ei ole, sest tubakas sai otsa. Näete, panen siia otsa, nii, hop, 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 hop. Ja suits on valmis. 10 pakki ma olen ära teinud, kui nüüd hakkaks tegelikult, ma mõtlen, kui mul tühje pakke on, kui nüüd hakkaks neid müüma ja müüks kaks, päevus võetakse siis 30 krooni, ei, 25 krooni pakk, kümmadeks päevas 10 pakki ära, see on 250 krooni, oleks minul täiesti puhtalt iga päev käes. Nii et see on mude, see on äriprojekt, sa kasutad ainult mina, nii et kõik õigusele on reserveeritud, üle võtta ei saa, es tähtjate reserveeritud, mitte üle võtta ei saa. Vot selline naine on see lepakas, kelle juur me täna oma kaameratega külas olime. Juuda, siin ta praegu mõtleb, teeb oma tubakaid ja jutustab. Ma ei tee enam tubakaid, ma teen suitsu. Suitsu ka? Firma suitsu paramont ja äriprojekti mina ära ei jää. Aga no nüüd on avalik.